Déwa Perekingan. Mai, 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 mai. Mai, mai, mai. Adi nuk-nuk jemungin sisia apa nih, waduh? Ada galang liling didorong sing dor. Apa sing mana sing kotak ya, Den? Wah, nuk sajaan. Ini udah wong pajak ngomong ini. Iya, betul. Tidak ada sisi otomatis apa nih? Hah? Aku apa kajang? Sing tulis tuh apa kajang? Oh. Ada namanya sisia goyang tuh. Uliané madan goyang, uliané barang liling, ketopok tuh, gitu, kok gitu. Goyang, waduh, ya. Nanak watekin sisianku para samucita. Ilendel. Ilendi. Mai sumudana. Wok sirsa. Uyang. Lendong. Peken-peken di Gandhi. Mangké sigra-sigra parang lawan sira montri. Medep ri sira paduka betari. Wiparaya hamil gesik warung graha. Dini mesida. Belum apa kanang kediri lagi. Tadi apa ya di kene kok ini itu? Wah, yén kéto koyang, ériang déwék kainé. Ériang, ériang déwék kainé. Musik kan penting. Kabar melarang pengepos raya. Waktu situ bikin warung rabu. Pada dia paling. Bagaimana? Wakulit. Wakulun Bandung Kaputari. Kuala kesamuakeja. Sira Walunata marsa ri padanira paduka betari. Wani amoga luir yoganira paduka betari ring lari kanang sumati. Sigra-sigra paduadan jenung napak kadikanang siti. Wiparaya maweh warung prahu lawan ikanang mayu-mayu. Makanya, makana luir saturan sira lanang. Wantayang katun sawateng kadi kanang. Buta bukti. Aduh, marudikanang kekana. Waraning condong kita. Tundih jeroning langit. Wateking ancangan sira Paduka Betari. Anu nyek-nyek pupu. Mama. Para sami ngiringaken sira Paduka Betari. Wakulun Paduka Betari luir. Antian garjita tuasira warunati. Apan sampun kasidan sira Paduka Betari tetep napak ing siki. Luir paramanikanang suksema saturan sira ranaking anika rijeng Paduka Betari. Wonten ri mangkana luirnean yata matur sira Warunata rijeng Wakulun Paduka Betari luirnean yan mangkana. Yan kawinih dadi asung winugraha. Apan yata malala marwata dikanang wredaya. Winang sulaka dikanang sunungku sira Ratna Mangani. Mitanian ngastawa Paduka Betari. Dini sida mawe kakanang winugraha lawan sira Warunata. Itu kalau kebetulan kali raja. Makanya, Yan mangkana sing gedé. Sira malu ngatur paraya anyiwi luir panugrahan sira Paduka Batari Mangkana. Murang sisya bakal. Enak kuat. Ayo sampai temu. Wah, ulun Paduka Batari. Kariwus nian kawinugrah wikanang panugrah. Ri nasa-nasa. Metu tumilah geni maring saduning awak dia kabeh. Ing paramanikanang suksma sampun sira naki kadi ijeng Paduka Batari. Makanya Yan tuning mangkana wani, wantian sira marep parayu marep kakitanan diraja. Sira malungguh, malungguh Paduka Batari kaning kahyangan. Nanak watekin sisia apan sampun kawinugraha panugrahan dening sira Paduka Batari. Mangke sira sira gelar ikanang pangrehan tu. Mudadi kita sahana ikanang liak, urut ikanang jagat. Aduh, jani mapan suba polih panugrahan ring Ida Hyang Siswana. Jani bedeng, apa mabisane, Luh? Mangkana, rengka parikanang Kediri Raja diri munadi pabuyang ning warak pasileman ikanang lemah. Kadi anak kuingan nika. Men kengken, Nyai. Ngiring apa sing? Matur, Nyai, Luh. Singgih. Angadang ngiring. Sisya prasama. Yan makana sigra. Sigra, sigra gelar aku dikanang pamarihan. Nah, sayaga, sayaga, Nyai, Luh. padukamanan sisia. Sampun. Napa kéto, Luh? Kénkén wénten Lumaku kita kanikanan Purwadésa. Apan sampun kawining Ratu Déwi Sri Sang Hyang Bhagawan. Aning daksina désa kita lumaku. Apan sampun kawinugraha dening sira Hyang Durga Déwati. Liak kaneluh-neluh maparanda. Uyang kita maring pasih.